Thank you.
Oh, let me tag a shana.
How's he gonna make me the haircut? Okay.
Kuda Oka. Hola, Saligadaita. I'm so guest. Tagashana. Tagashi. Thank you.
opened up. Thank you.
か。スクリータトイ、スクリータトイ。どうか。
Heads up, dog. Hakuda, Oka.
stop. Thank you.
Okay.
Paco Jacu. Back! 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 Back!
Thank you.
click. Hey!
Card Bar. One trip. I can't do it.